Nuummi illorsuarmi timersortarfik Inussivimminngaanniit uteqqippugut, B-67 Nuumminngaanneersup aammalu Nagdlunguaq N-48 Ilulissaninngaanneersup unamminerat immikkoortuat siulleq naammassereernikuuvoq maannakkullu tassa unamminerup immikkoortuata aappaa aallartilerluni. B-67 Victor Filbertertaata normuneertaata isertitsereernerata kingorna ataaseraarluni siuaqqavoq, Nagdlunguarlu maannamut suli isertitsinngitsoq periarfissanik annertuunik aamma pissarsillattaareersoq qanoq allanngueriassanersoq imaluunniit qanoq periarfissanik allatut ilioriarniarnersoq pissanganassaaq. Minutsit qulit oqaloqatigeereernikuupput uku unammisut tamarmik. Tassa oqaatigilaarsinnaavara tassa Supercuppernermi uani ulluni sisamani ingerlasumi unammisut ukua sisamaasut pitsaanerit sisamat unammersuartinneqarneranni holdit marluk tassa pointitigut angusaqarnerit taakkuusussaassapput sapaatiuppat finalemi unammisussat. Ukulu sinneri immaqa inissinnerliulaarnerulaartut tassa taakkuusussaassallutik trinngorniunnermi unammisussat. Taamaammat uku unamminerit pissanganartorujussuupput qanoq inissikkumaarnersut aammalumi unammisut tamarmik ukua aamma massakkut isiginnaakkagut. Tamarmik ajugaarusussuseqarlutik unammersuarput, taamaammat takutitsineq taanna maannamut ajunngeqisoq nangeqqittussanngorlugu. Nagdlunguaq N-48 Ilulissaninngaanneersoq qernertunik kiateqartut tassa takusinnaavara uani assimi iloqqasunngorlutik oqaloqatigiittut. B-67 Nuumminngaanneersut ukua qaqortunik kiatillit piareereerput aamma baanimi. Tassa Nagdlunguakkut arsamik aallartitsisussaapput, taaka normu 17-ertaat. Piaqqakka qiviaqqaalaartarakkit ukua aamma paarlaassimagakkit aajuna. Aap. Mads Poulsen taaka isimmitsissalluni aajuna piareerpoq. Nagdlunguakkut Max Filemonsenertaata. Siumut isimmitaa. Niklas T. Johansenip målip tungaanut isimmeriagaa. B-67 arsartuisa ilaanni eqqorneqarluni anereersoq. Nagdlunguamit maannakkut ilummut isimminneqareerpoq utimut. Målimit tiimmit Henninginimut. Henningip. Sekundit tallimaannaat, tallimapajaaginnaat tassa. Imaluunniit sisamat. Aajuna Patrick Terry Frederiksen periarfissaqanngikkaluarpoq, isertitseriarnissamut massakkut Nagdlunguakkut periarfissaqarput. Aloqqalli taanna ajornartorsiutiginagu tigoreeraa siumut, nalu Philip Holmene tunineqarpoq sakkortoorsuarmik, kisiannili Philipip iserteriagaa målit uniorlugit. Nagdlunguakkut taaka. Henning Winnertaat siumut sakkortuumik tunniunneqartoq. Mads Poulsenimit. Mads Poulsen aamma aniartortoq Lars-Erik Reimer isertinneqarpoq. Sassasillutik Nagdlunguakkut assersuinissartik. Tassa sassarterfigalugit arsarfiginiarlugit taamatut assersuinissartik aalajangersimavaat, massakkut arsaq tigoriataarneqartoq. Lars-Erik Reimer qeqqanut tunisaqaranili. Arsaq anisiinnarneqareersoq B-67 Søren Kreutzmann. Arsaaffiup sinaaniit ilummut isimmitsissalluni Carsten Møller Andersen. Siumut Søren Kreutzmannimut tunniuteqqinneqarluni periarfissaqangajaavikkaluarpoq. B-67 saassusseriataarnissaminut utimut Carsten Møller Andersen. Søren Kreutzmann. Patrick O. Frederiksen sassarterluarnissamut periarfissaqanngikkaluarpoq assersorneqarnermini akornusitsiarneqarluni arsaq anisereeraa. Nagdlunguakkut maannakkut periarfissarsiorput arsaarneqarlutilli. Arsaq tigoqqaarpaa maannakkut aajuna. Periarfissaq isertigaa Aqqalooq. Aqqalooqqap sassarterluarnermini tassa asserluataareeraa periarfissarujussuaq Nagdlunguami pissarsiarineqaraluarpoq. Suli aajuna periarfissarsiorput Nagdlunguakkut amerlaninngorlutik. Målmandertik siuartillugu saassussiniarsaripput. Arsaq kaavisilaariarlugu qanoq pulariassanerput. Målmandertik utertillugu. Kalil Mathiussen, qeqqanoorigalu taamaalillunilu Lars Erik Reimer. Tunilluataarneqartoq, isertitsivoq. Unammisut naligiilersillugit. Minutsit marluk sinnilaarlugit ingerlareersut unamminerup immikkoortuata aappaani Nagdlunguaq ataaseraartillugu Lars Erik Reimer isertitsivoq. Unammineq pissanganarseriaqqiinnarpoq, unammisut naligiileqqapput. Aammalu Nagdlunguakkut Lars Erik Reimerertaat isertitseriartoq. B-67 arsartuisa ila eqqoriarlugu anisimammat. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit Kaali Fleischer taaka piareerpoq ilummut isimmitsissalluni qeqqanut. Niklas Johansenip iserteriaraa B-67-ip arsartuisa ilaanni eqqoriarlugu arsaanimmat arsaaffiup teqeqquaninngaanniit taaka. Niels Patrick Jensen. Nangitassinneqartoq Niklas T. Johansen. Arsaq nangilluataaraluarpaa sakkortoorsuarmik kisiannili qulaatingaatsiarlugit. Siumut. Siumut nalorujunneqartoq, Nagdlunguakkunni siulliuffigineqaraluarpoq. Arsarli, arsaaffiup sinaanut asiinnarneqartoq. Rassi Kila Abelsen, ilummut isimmitsissalluni piareeqqavoq. Målmandiat, B-67 målmandiat Aqqaluaq Arvid Møller, periarfissarsiorniarluni, pulammakaappoq. Taamaattorli Henning Vindimit assersorneqarluarluni, sassarterfigineqarami. Sukkasuumik teqeqquaninngaanniit isimminneqartoq. Kia siulliuffigissanerpaa, aajuna. Rassip siulliuffigereeraa. Nick Reimer periarfissarsiorpoq, isertitsissaminut qeqqanoorunissamut suli appakaanniarsarisoq. Henning Vindilli arsaq siulliuffigalugu anisikkaa. Nick Reimer, B-67-minngaanneersoq maannakkut qeqqanoorissalluni piareeqqavoq. Tassa aamma sukkasuumik B-67 imaluunniit Nagdlunguakkut periarfissarsiorniarput. Victor Filbertilli arsaq akimmisillugu. Suli Nagdlunguakkunni tigummineqarpoq. Tassa takusinnaavara nummer 2-rtaat Nagdlunguakkut isertinneqarsimavoq Hans Ole Mørch aamma ippassaq. Unamminermi isertinneqartoq. Iserluataaqisorlu. Arsaq B-67-ikkunni anisinneqarsimammat maannakkut Nagdlunguakkut utimut Niels Patrick Jensen periarfissarsiorniartoq. Henning Vind utimut Patrickimut siumut isimminneqartoq. Inuttaqarpallaarani B-67 målimiittuaa siumut periarfissarsiorpoq. Victor Filbert qeqqanoorniagaa Rassi Kila Abelsenimit periarfissarsiorniartoq. Max Filemonsenip sakkortuumik siumut arsaq peereeraa. Aap, Lars-Erik Reimer aamma isertinneqaqqippoq. Nagdlunguakkuninngaanniit. Nick Reimerip utimut, målimiit tunninnut. Victor Filbert, sakkortuumik periarfissarsiornermut Max Filemonsenimit asserluataarneqarluni. Max annitsiarami aajuna aamma angaleqqalluni aniartortoq. Kæde tamarmi taarserneqarpoq. Peter Leibart, Kaali Fleischer, Kaali Lund Mathiussen, Lars-Erik Reimerilu maannakkut isersimalerput arsartutut. Siumut qulaatungaatigut periarfissarsiorniartut. Nagdlunguakkut suli arsaq paarivaat. Utimut målimiit tunninnut siumut sakkortuumik. Iliminillu tunisaqarani arsaq anisinneqareersoq maannakkut B-67-ikkut målimiittuata Aqqaluaq Eivind Møller Lund siumorissalluni. Patrick Otto Frederiksen periarfissarsiorniartoq Lars-Erik Reimerimit arsaq anisinneqarpoq. B-67 ilummut Søren Kreutzmann. Målimiit tunninnut Aqqalooqqamut, Aqqalooqqap siumut. Periarfissaq ujussuannguukkaluarpoq tassa Nagdlunguakkunnut målimiit siuaqqanerani. Una periarfissaq ala suli Nagdlunguakkut. Peter Leibart, Kaali Fleischer, Peter Leibart. Sakkortoorsuarmik, Lars-Erik Reimer isertitseriartoq måli qulaappai. Kisiannili Patrick eqqutsiaramiuk Patrick Otto Frederiksen, B-67 arsartua eqqoreerlugu. Arsaq anereersoq, Kaali Fleischer, Nagdlunguaminngaanneersoq, arsaq affiuteqeqquaninngaanniit utimut. Kaalip isimmitaa Patrickimit naamik. Lars-Erik siulliuffigineqarpoq, arsarli anisiinnarneqarluni, Philip Holmene, ilummut, Rassimut. Søren Kreutzmann. Lars Egil Abelsen. Nagdlunguakkut assersuiniarnertik iluatsilluataarpaat tassa. B-67-ikkut arsaq anisimmassuk. Sukkasuumik siumut isimmitaa Philip Holmenip anisippaa. Niels Patrick Frederiksen imaluunniit Jensen. Patrickip siumut. Qulaatigut tunniuteriagaa Kaalimooriaraluarpaa kisianni anisiinnarneqarluni. Philip Holmenip ilummut isimmereeraa Carsten Møller Andersen. Aqqalooqqap qeqqanooriaat pilugaa iluatsingajanneqaraluarpoq Søren Kreutzmannimut kisiannili Niels Patrick Jenseniminngaanniit arsaq siulliuffigineqarami. B-67-ikkut ilummut isimmitsereerput tassa minutsit arfinilingajaat unamminerup immikkoortuat aap una frisparkiussaaq. Maannamut frisparkinik piliarineqartoq siulleq. Nagdlunguup piliarivaa. Minutsit 14-it missaat qaangiuppata tassa unammineq naammassisussaassaaq. Kisianni tassa taamatut futsalimi unammineq nalunaaqutaq unitseqattaarneqartarpoq taamaalilluni immaqa aggu katillugu immikkoortoq siulleq minutsini 40-ngaanni sivisussuseqarsinnaasarluni nalinginnaasumik. Unitsinneqaqattaarnermini nalunaaqutaq. Henning Wind, Nagdlunguup målimiittua siumut sakkortuumik. Patrick Jensen, taava Niels Patrick Jensen, måleriaraluarpoq sakkortoorsuarmik Aqqalooqqamillu annertusuuvoq suli maannakkut, Nagdlunguakkut periarfissarsiorput, nummer 12 sakkortoorsuarmik. Hans Ole Mørch, periarfissaqanngikkaluarpoq, assersorneqarluarlutik B-67-iminngaanniit. Suli Nagdlunguakkut periarfissarsiorput. Målimiittuata Henning Windip siumuugaa inuttaqanngilaq. Arsarlu anisinneqarsimammat arsaq affiup sinaaninngaanniit Nick Reimer. Ilummut isimmitsereerpoq Victor Filbert. Aqqalooqqap siumooriagaa. Tunniuteriagaa. Nallunngakkut arsartuisa ilaanni eqqorneqariarluni arsaq animmat. B-67-ikkunniit ilummut isimminneqartussanngorpoq. Victor Filbert taaka piareerpoq. Qutimut målimiittuminnut Aqqalooq Arvid Møller Lund. Nick Reimer. Nick Reimer siumut. Patrickimut. Victor Filbert. Nick Reimer. Arsaarneqarlutik. Nallunngakkuniit. Lars-Erik Reimer. Periarfissarsiorpoq. Akianut. Niels Patrick Jensen. Hans Ole Mørkip. Arsaq tunniunniagaa Patrick Otto Frederiksenimit asserneqarami. Nallunngakkut massakkut periarfissarsiorniartut siumuugaat. Nicky Petersenimit akornuserneqarnagilluinnaraluarpoq kisianni maannamut suli Nallunngakkut periarfissarsiorput. Qutimut målimiittuminnut Henning Wind. Niels Patrick Jensen, siumoorniagaa asserneqangakilluinnaraluarpoq aamma Nick imaluunniit Lars-Erik Reimer, Kaali Lund Mathiussen, periarfissaqanngikkaluarpoq isertitsinissaminut. Ari Hermannimilli assersorneqarluni. Målmandip ajornartorsiutiginagu siumut. Nick Reimer siumut, qutsiakkut, tunisaa. Ari Hermann siulliuffigingajappaa kisiannili arsaq inortulaarlugu. Anisinneqareersoq Nallunnguakkut. Ilummut isimmitsitereerpaap Karl Fleischer. Niklas Johansen. Niklas eqqissiivilluni siumut. Målmandertik siuartillugu. Qeqqanuugaa niaqquminik Kaali Lund Mathiussenip iluatsinngilluinnaraluarpaa taanna taakku tassa Kaalimut tunniussisarnerit qulaatigut. Nallunnguakkut pikkoriffigisorujussuuaat taakkua ulorianartumillu kinguneqangajassinnaasarlutik. Imaluunniit ulorianartunnguulluarsinnaavoq målimik kinguneqarluartarlutik aamma. Angutimmarik Kreutzmann aamma isertinneqarsimavoq, B-67 arsartuisa ilaat. Powerplay tassa imaluunniit flertalerlutik tassa amerlaninngorlutik saassussiniarnerat. Iluatsinngilluinnaraluarpoq kisianni B-67-imi anisinneqarami massakkut qeqqanooriataarneqartoq. B-67-ip siulliuffigalugu arsaq peereeraa anisiinnarneqarpoq. Nallunnguaq ilummut isimmitsissalluni taaka Kaali Fleischer. Niklas Thorstrup Johansen. Niklas periarfissarsiorniartoq. Angutimmarik Kreutzmannimit assersorneqarpoq. Utimut Henning Windimut. Nallunnguup målimiittua. Niklasimut. Niklas periarfissarsiorpoq. Qaangerluarsinnaava una aamma frisparkitut naleqangajassinnaagaluarpoq. Kisiannili taanna dommerimit siggaatigineqanngilaq ilumut siggaatigineqarsimavoq. Niklasip uanngaanniit iserteriarsinnaalluarpaa aammali aajuna takusinnaavarput Adi Frederiksen aamma isertinneqarsimavoq. Upernaaq unammersuarnermi tassa nunatsinni pissartanngorniunnermi futsal ingerlanneqarmata Adi Frederiksen sakkortoorsuarmik isertitseriartartoq. I-69 sinnerlugu tassa pissartanngorniunnermi peqataanikuuvoq massakkullu tassa Nallunnguaq sinnerlugu arsaqataalluni. Tassa tusaasinnaasarsi soorlu oqaloqatigiinnerit mikrofonilernikuupput ukua arsaattut tunuatungaani taamaattumik ilaatigut malinnaasinnaanngorlutik timeouterninni. B-67-ikkut tusaatsiaraluarpagut tassa oqaloqatigiinnerat. Periarfissarsiorniartut Nallunnguakkunniit assersorluarneqarpoq sakkortoorsuarmik Reimer isertitseriaraluarpoq Nallunnguaq arsartuisa ilaat. Eqquinnarlugu arsaq anereersoq tassa Kaali Fleischer sassarterluarnermut assereeraa. Nick Reimer aamma imaluunniit Ari Hermann sakkortoorsuarmik isertitseriaraluarpoq. Arsarli anisiinnarlugu siumut nalunneqareersoq. Kaali Lund Mathiussen timiminik iliminut tunniuteriagaa B-67-imi siulliuffigineqartoq siumuinnarneqarpoq maannakkut Nagdlunguakkut aap, tigummineqarnera iluaalliutigigaluarpaa kisiannili arsaq B-67-ikkunni anisinneqartoq. Ilummut isimmineqarpoq Niklas Johansen. Ilini eqquinnarlugu, aap, akeqqani eqqoriarlugu, ilini eqqoriarlugu arsaq animmat B-67-ikkunni tunniunneqarpoq. B-67 periarfissaqanngippoq. Taamaattorli suli Peter Leibhardt arsaq siulliuffigigaluaraa anisiinnartooramiuk. B-67-ikkut ilummut isimmeqarpaat, B-67-ip målimiittaminnut Aqqaluaq Aavin Møller Lund siumut eqqissiivilluni. Carsten Møller Andersen sakkortoorsuarmik isertitseriaraluarpoq arsarli anisiinnarlugu. Minutsit qulit sinnilaaginnarluta imaattaapput unamminerup naammassinissaanut, tassa uku unammisut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, B-67 Nuumminngaanneersoq. Aajuna periarfissaq kusanavissumik isertinneqarpoq. Lars Erik Reimer Nagdlunguameersoq isertitseqqimmat taamaalilluni Nagdlunguaq marloraarpoq. Imaluunniit Nick Reimerip nammineq måliminnut isertippaa. Siulliuffigeriarnerani akunnattoorfigigamiuk. Taanna Lars Erik Reimerimut. Lars Erikimmut imaattorneqarpoq, aap. Lars Erik Reimer isertitsisoralugu. Minutsit unamminerup immikkoortuata aappaani. Minutsit qulingajaat ingerlareersut. Taamaalilluni Nagdlunguaq marloraarluni siuaqqalerpoq. Nagdlunguaq upernaaq unammersuarnermi finalemi ajorsalaaginnarnikoq ukununnga B-67-ikkunnut maannakkut siuarpoq. Unamminerlu pissanganarnerusinnaajunnaaqqavoq. Aamma qularnanngitsumik tassa B-67-ikkut arsarnertik sakkortusimisussaassavaat. Ajorsarusunnaviannginnammi. Kinaluunniimmi arsaattartoq immaqa taamatut ajorsarusulluni arsarneq ajorpoq. Lars Erik Reimer. Siumut Nicky Reimer tuniinnavillugu. Ippisinneqaraluarpoq kisiannili taanna frisparkitut nallerneqanngilaq. Karl Mathiussen utimut. Hans Ole Mørchimut kusanavimmik nangitassiissutigigaluarpaa. Carsten Møller Andersenimilli asserneqarluarluni. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq suli arsaq tigummivaat. Unammineq pissanganarseqqeriaannarpoq. Sukataarfioreeqisoq. Nagdlunguakkut periarfissaqarput Hans Ole Mørch. Arsaarneqarlunili Søren Kreutzmannimit. Siumut Nick Reimer. B-67-ikkut periarfissarsiorput. Carsten Møller Andersen. Søren Kreutzmann. Nick Reimer. Hans Ole Mørchimit assersorneqarluni aammalu Karl Mathiussenip assersuilluarnini iluatsippaa. Aammalu taannali tassa Nagdlunguup anisissimagaa nalunneqarpoq, B-67 ilummut isimmitseriarpoq, Aqqaluaq Arvid Møller Lund. Siuarluni. Carsten Møller Andersen. Imaluunniit Rassi Kila Abelsen. Arsaarneqarlutik. Sakkortoorsuarmik isertitseriartoq Lars Erik Reimer. Attorneqarami isertitseriarnerani Patrick U. Frederikseniminngaanniit. Taamaalilluni uppisinneqarluni. Timimigut ippigisaqalaarunarpoq. Aajuna, ajanneqalaannguarami isertitserialernermini taamaalilluni. Frisparkiulluarsinnaagaluarpoq taanna. Ulorianarpallaartut. Kisianni tassa dommerit uani naalagaapput. Isiginnaartuinnaavugut uagut oqartarneqartut. Aap. B-67 målmanditua, B-67 målmandituata siumut sakkortuumik. Lars-Erik Reimerimillu siulliuffigineqarluni niaqquminik. Siumugaa anisiinnarneqareersoq B-67-ip Søren Kreutzmannertaa taaka ilummut isimmitsissalluni. Carsten Møller Andersen tunillugu. Utimut Søren Kreutzmannimut. Aqqalooqqamut Carsten Møller Andersen. Søren Kreutzmann. Siumut Søren Kreutzmannimut Aqqalooqqap periarfissaq una sakkortuumik isimmeriagaa. Isimminnerliorlugulu anisereeraa Henning Vindip taaka siumut sakkortoorsuarmik. Carsten Møller Andersen siulliuffigineqarluni. Niels Patrick Jensen. Ilimini tunisaqanngilaq. B-67 ilummut isimmitseriarpoq. Søren Kreutzmann. Qanoq Eivind Møller aamma aajuna. Lund siuartinneqarpoq. Tassa kinguaqqanermini taanna atoqattaartussaassavaa B-67 qularnanngitsumik amerlanerunngorluni saassussisarneq. Kisiannili taassuma ulorianaqutigivaa tassa arsaarneqariataarunik B-67-ikkut ungasianiit isertitseriallaqqissut ajornanngitsunnguamik iserteriarsinnaasaramikku B-67 massakkut ilummut isimmitseriarsut Nick Reimer. Søren Kreutzmann. Lars Akilap Abelsen. Arsaq kaavisilaariarlugu. Sakkortuumik siumut. Patrickimut. Utimut. Aqqalooqqap niaqqumik qeqqanuugaa iluatsingajalluinnangajakkaluarpaa Lars Akilap Abelsenip. Inortulaannguaramiuk. Henning Vind. Nallunnguup målmanditua. Sukkusanavissumik Max Filemonsen tunineqaraluarpoq siulliuniarnerminnili aporamik. Aqqalooq Eivind Møller uppillermini tunnerliorluni annitsiartoq. Passunneqalaarallassaaq. Kisianni immaqa ajornerusimagunanngilaq. Minutsit arfinillit sekundillu 50 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nallunnguaq N-48 Ilulissaninngaanneersoq marloriarluni siuaqqavoq. B-67 Nuumminngaanneersoq qaqortunik kiatillit ukua ataaseraqqasut. Minutsit arfineq-marlungajaat suli amigaataapput taamaammat unammineq pissanganareeqisoq suli pissanganarneruinnarpoq maannamut. Nallunnguakkut periarfissarsiorniartut B-67-ikkut arsaq kingulliullutik attorlugu anisimmassuk. Nallunnguami suli arsaq tigummineqarpoq, sukkasuumik sassarterfigineqartut arsaarneqarput, imaluunniit tunniussaa anisiinnarneqartoq, B-67-ikkunni arsaq tiguneqareerpoq. Aajukulu tassa powerplay. Målmandiusinnaasumik tassa Nick Reimer. Målmandiusinnaasutut siuartillugu periarfissarsiorniarsaripput B-67-ikkut. Kinguaqqanertik matussusertariaqaramikku. Arsaq kaavisilaariarlugu. Sinaatungaanut siumut tunniuteriataarneqarsinnaavoq. Siuaniittut ukua. Nick Reimer, aajuna tunniuteriataarneqarpoq qeqqanullu, Patrickip rassimut tunniussaa iserterineqarpoq, målilli napasueqquarlugu aammalu utersaartoq. Taamaalilluni Patrick O. Frederiksen isertitsivoq, minutsit arfinililluinnangajaat amigaataasut. B-67 marloraartillugu. Taanna powerplayernertik taamaalillugu iluatsippaa uani tassa Niklas T. Johansenip arsaq peeriarnera iluatsilluanngitsooramiuk. Patrick Frederiksen uani unamminermi isertitaa siulleq isertinneqarpoq. Unamminerli suli minutsit arfinilingajaat qaangiuppata aatsaat naammassisussaavoq. 2-2. B-67 periarfissarsiorput. Nick Reimerip isertunniunniagaa. Mads Poulsenimit attorneqarami. Kingulliulluni attorneqarluni taamaalilluni. B-67, Nick Reimer, arsaq affiuteqeqquaninngaanniit isimmitsissalluni piareerpoq. Sakkortoorsuarmik Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Pat sooqatigiittoqarami tassa B-67 hjørnemi kissaateqaraluarami. Taamaalilluni Nagdlunguaq sukkasoorsuarmik saassussilluni. Arsarli Nagdlunguakkunniit anisinneqarsimammat maannakkut B-67-ikkut periarfissarsiorput saassussiniassallutik. Aammalu aajuna kusanavissumik saassussiniarnertik iluatsingajakkaluarpaat. Henning Vindimilli asserluataarneqaralutik. Nick Reimer aajuna arsamik isimmitsissalluni piareerpoq. B-67-ip nummer 47. Periarfissarsiornartoq assersorneqarluarpoq Kaali Fleischerimik, Søren Kreutzmann sakkortoorsuarmik kisianni Nagdlunguakkunni tigoriataarneqarluni periarfissaq una isertitsingajalluinnaraluarpoq Mads Poulsen sukkasuumik saassussinermini målilli uniulaalaannguarlugit. Arsarneq una unammineq pikkunarnerusinnaanngilaq, minutsit tallimat sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Oqaatigisinnaavarput uku unammisut naammassipput taanna nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartittussaapput. T-41 Aasianninngaanneersoq unammissallugu IT-79 Nuumminngaanneersoq. Aap. Frisparkertussatut Nagdlunguakkut. Nallerneqarsimappat tunuaninngaanniit una frisparkinnguutingajalluinnaraluarpoq una. Pissanganarluinnarpassuit saassutarippoq imminut. Niels Patrick Jensen. Sakkortuumik isertitseriaraluartoq, B-67-ip assersorneqarpoq. Lars-Erik Reimerillu sukkasuumik sassarternera. Aap. Team time outernissamik kissaateqarsimapput. Takulluanngitsoorpakka kikkuunersut. Aap, B-67-ikkut team time outernissamik kissaateqarsimapput. Ja, tassa B-67-ikkut team time outernissamik minutsimi ataatsimi oqaloqatigiinnissamik kissaateqarsimammata unammisut tamarmik. Minutsit ataaseq oqaloqatigeereersut, uani oqaloqatigiinnera iluamik paasarpiarsinnaanngilarput, tassa nipit avataaninngaanneersut aamma tigooqqarneqartut sakkortugamik. Taamaammat aamma una tauliarannguaq tassa arsaaffiup assinga atorlugu. Attataaraasat nikiseqattaarlugit imaat assersuusiorlutik imaattornerat, oqaloqatigiinnerat maanngaanniit paasisinnaannginnatsigit sorpiaanersut, taamaammat iluamillu tusaanagit paasinarpallaanngillat qanoq iliorniarsarinersut, kisianni tassa periarfissanik assigiinngitsunik ammaaniarnissamut eqqartuipput, aamma nalunngilluakkatik immaqa taakkua eqqartorpaat. Maannakkut B-67-ikkut periarfissarsiorput, Ari Hermann aajuna periarfissarsiorneqartoq. Nallunngakkut illersorneqarluarpoq aammalu Søren Kreutzmann sakkortoorsuarmik ungasianinngaanniit isertitsivoq. Minutsit sisamaannaat amigaataasut B-67 pingasoqartillugu. Tassa taakkua sakkortoorsuarmik isertitseriartartut, aap. Minutsit. Uani susoqarsimanermat Nick Reimer oqaloqatigitsiarneqarpoq. Imaassinnaavoq isertitsisoqarnerani arsartut tassami arsaqatiginngisat tungaanut imatut pissusilersortarneq pineqarsimasinnaanera eqqoriarneqarsinnaavoq, naluarali taanna. Kisianni tassa oqaloqatigitsiarneqarpoq Nick Reimer uani. Arsarneq ingerlaqqeerpoq, minutsit sisamaajunnaarput. Unamminerup unamminissaanut Patrick O. Frederiksen isertitseriarnissamut periarfissarujussuaq. Pissarsiarineqaraluarpoq. Arsaaffiup qeqqaninngaanniit Ari Hermann qeqqanoorivoq, Carsten Møller Andersen. Utimut, Aqqalooqqamut, Aqqalooqqap målmand tuniinnavillugu. Niklas T. Johansen avataaninngaanniit sakkortoorsuarmik isertitseriaraluarpoq, målilli uniorlugit. Aqqalooq Eivind Møller Lund siumut sakkortuumik tunniuteriagaa, Nagdlunguup arsartuat Max Filemonsen siulliuvaa. Niels Patrick Jensen. Niklas Johansenip periarfissarsiornini iluatsinngitsoorpaa, aajuna B-67-ikkut målinik qaninngornerminni periarfissaqangajakkaluarput niaqquminik. Poulsenertaata. Aammaluunniit. Timmineqartoq frisparkiutilluarsinnaavoq, aap. Aamma kisianni taamarsuaq sakkortutigiunanngikkaluarpoq. B-67-ikkut Carsten Møller Andersen, Nick Reimerilu frisparkimik uani tigusinissaminnik piareeqqapput. Kia isimmissaneraa. Nick Reimer sakkortoorsuarmik iserteriarpaa. Henning Vindilli sukkaqaluni aamma arsaq attoqillakkaa. Arsarlu arsaaffiup qeqquaninngaanniit B-67-ikkunni isimminneqassaaq Carsten Møller Andersen. Sakkortoorsuarmik Nick Reimerip iserteriaraluarpaa. Angajuni eqqorlugu. Arsaq Nagdlunguakkunniit anisinneqarmat. B-67-ikkut ilummut isimmitsipput. Periakki. Iluatsinngitsoorpaa massakkut Nagdlunguakkut team timeout kissaatigisimavaat. Tusaalaartigu qanoq eqqartuissanersut. Aap, tassa uani tunniutiinnannginnissaq aamma Nagdlunguup ilisarnaatigivaa. Taamaammat powerplay tassa amerlanerunngorlutik Niklas T. Johansen siuartillugu målmandiusinnaanngortillugu isertippaat. Powerplayerniarlutik tassa aalajangersimapput minutsit marluk sekundillu 35 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nagdlunguakkut massakkut periarfissarsiorput. Sassasillumilli assersorneqarlutik B-67-ikkunninngaanniit. Nagdlunguup qeqqanooraa Niklas T. Johansenip iluatsingajalluinnaraluarpaa arsarlu sakkortuallaanngitsumik. Iserteriarneqartoq Aqqalooqqamut ajornartorsiutaanani. B-67 maannakkut ilummut isimmitsissalluni taaka Ari Hermann piareeqqavoq. Nick Reimerimut isimmereerpaa. Nickip utimut målmandiminnut Aqqalooqqamut. Aqqalooqqap qeqqissivilluni siumut. Qanoq-aa Søren Kreutzmannip unitseriarnerlullugu arsaq anisereeraa. Lars-Erik Reimer Nagdlunguaminngaanneersup. Kaali Fleischer. Niels Patrick Jensen. Kaali Fleischerimut. Patrickimut. Kaali Fleischerip Lars-Erikimut. Periarfissarsiorneq una kusanarluinnartumik. Kaali Lund Mathiussenip iluatsingajakkaluarpaa. Kisianni tassa Nagdlunguakkunni anisinneqarsimammat Nick Reimer. Søren Kreutzmann. Qaangiallariarlugu. Sukkasuumik Ari Hermann periarfissarsiorniarluni arsaq pinerliorlugu. Anisereeraa Nagdlunguakkut. Minutsi ataaseq sekundillu 28 amigaataasut periarfissarsiorniarlutik. Ilummut isimmereerpaat. Nagdlunguakkut periarfissarsiorniarlutik. Arsaq ingerlaartorujoorpaat. Qanoq ileriarniarneraat aajuna. Qeqqanut sakkortuumik aajuna tuneriataarnerartoq Kaali Lund Mathiussen isertitsivoq. Taamaalillutik unammisut naligiileqqipput kusanavissumik. Kaali Lund Mathiussen tuneriataarneqarpoq. Nagdlunguaq pingasoraartillugu. Minutsi ataasiinnaq amigaataalersoq. Kaali isertitaa siulleq isertinneqarpoq. Taamaalilluni 3-3. Unammineq naammassiliippoq maannakkut. B-67-ikkunnut aamma taanna uggornassagami soorunami. Kisianni powerplay aamma taakkua atussallugu aalajangersimapput. Nagdlunguakkullu målmandertik Henning Vind iserteqqereerpaat. Nagdlunguaq periarfissarsiornartoq. Aqqalooqqami sapanginneqangajaavikkaluarpoq. Siumut sakkortuumik qulaatigut. B-67-ikkunnut Arsaq iluatsinngitsoorneqartoq. Tassa minutsiuinnaarpoq unamminerup naammassinissaanut. Unalu tunniuteriarneqartoq Nagdlunguakkunninngaanniit anisiinnarneqarami. Søren Kreutzmann. Ilummut I-67-ikkut isimmitsissallutik. Carsten Møller Andersen. Nick Reimer. I-67-ikkut tassa powerplay aamma atulerpaat. Sekundialuinnannguit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Unamminerup immikkoortuata aappaa isaatitsivioqisoq pissanganaqisumillu unammineq ingerlanneqartoq. Aajuna massakkut Henning Vind isertitsingajalluinnaraluarpoq målilli uniorlugit. Målkast. Nick Reimer, siumut sakkortuumik, tassalu unammineq naammassivoq. Taamaalillutik B-67 Nuumminngaanneersup aammalu Nagdlunguup N-48 Ilulissaninngaanneersup unamminerat naammassivoq. Uani isertitarineqartut tassa Lars-Erik Reimer marloraarluni isertitsivoq. Kaali Lund Mathiussenilu tassa Nagdlunguaminngaanneersut isertitaat eqqaassagutsigit isertinneqarput. Kaali Lund Mathiussenimit aammalu Lars-Erik Reimerimit, Lars-Erik Reimerip marluk isertillugit. B-67-ip isertitai pingasut aamma isertinneqarput. Siulleq Patrick O. Frederiksenimit isertinneqarpoq. Minutsit arfinillit unamminerup immikkoortuata aappaani. Kisiannili aamma Victor Filbert siulliulluni tassa isertitsivoq. Taavalu kingusinnerusukkut Søren Kreutzmann isertitsilluni. Uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqarneqarsimanersoq pissanganarpoq aamma nalileruminaakannertorujussuuvoq, tassami arsartut tamarmik arsarluaqaat aammalu aalajangersimasuinnaat aalajangersimasuunerusut arsartinneqaraluartut. Lars-Erik Reimer Nagdlunguaminngaanneersoq tassa arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aamma taanna inissaminiippoq. Tassalu una unammineq naammassivoq Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup B-67 Nuumminngaanneersup unamminerat. Ungajinnannguaq minutsit 20 missaat qaangiuppata unamminerup aappaa aallartittussaavoq, tassa IT-79 Nuumminngaanneersoq T-41 Aasianninngaanneersullu unamminerat aamma taanna pissanganarluarsinnaasoq aallartittussaammat. Taassuma tungaanut nipangersimalaarallassaagut.